Hello, sathi khan, apni khan sob bhal ase koina biswas ase. Moi bi aji tak Ishwar laga morom te bachai kena ani kena ase. Etu karne Ishwar laga kotha ekta hoile bi ekelogte share kuribole paribo koi kena yate bohi kena ase. Moikhan la topic te najai kene, moikhan aji tak kun para bachai kena ani ase, nohole toh kun laga morom te, kun laga anugrah te moikhan sob aji tak thaki ase. Moikhan sob para etu ekbar bhabi sabo. Moikhan Bible te sai saise koile toh, Ishwar manu khan laga bishi dikhibo. Aru Ishwar manu khan toh ki ase koile toh, Ishwar para choose kura laga nation ekta ase. Aru Ishwar para tai khan ke ki kurise koile toh, tai khan kotha namana time te bi tai khan dusra country ekta para nohole toh tai khan laga enemy para ahi kena attack kuribo. Hoile bi Ishwar laga morom toh tai khan logote hodai thaka karne tai laga anugrah aru tai laga morom para Ishwar manu khan ke hodai bachai kena ani thakise. Etu nishina moikhan ke bi aji, moikhan etu kala share nishina, black sheep nishina moikhan, we go astray, moikhan etu rasta galti te bi jai jai. Ishwar laga morom para aji tak moikhan sob ke bachai kena ani ase. Ishwar morom para hi moikhan sob aji tak yate thaki bole pari ase. Aji tak saas lobole pari ase. Hoile bi aji tak moikhan aha time te kinika ahi ase? Moikhan ketiaba toh pathor dangor log pai. Tate bi moikhan ekbar toh moikhan tate lagi kena bi moikhan giri jai. Aru ketiaba toh moikhan laga rasta te kata bi dikhe. Tate bi chapai kena moikhan tok pai kena moikhan bohi jai. Hoile bi etu khan sob te aji tak moikhan sob khara kuribole, etu khan kinika kinika te lagile bi moikhan sob aji tate chapa nai koile toh moikhan para Ishwar laga morom toh kiman dangor ase najani kena bi thakibole bi pare. Israel manu khan para bi etu tai khan enika galti kurile bi Ishwar para kile bachaise? Tai khan enika hodai galti nokuri kena thakise koile toh aji Bible te moikhan laga lesson bi kinika ki thakibole la thakise ki jane. Hodai bhal ase, hodai etu ase koi kena moikhan thaka te bi moikhan atma te grow kuribole napare. Etu nishina moikhan aji bi enika tok paile bi Ishwar para he moikhan sob ke bachai kena etia rakhi ase. Etu karne Ishwar laga morom toh moikhan aro bishi bhal para dangor wala para janibole pari ase. Yate Lamentation chapter 3 verse 22 aro 23 te yate moikhan dikhi pai ase. The Lord's unfailing love and mercy still continue, fresh as the morning, as sure as the sunrise. Etu kotha toh bishi dangor ase. Moikhan kinika papi laga kam kurile bi, moikhan kinika galti rasta te jaile bi, tai laga morom anugrah toh hodai din notun hi hoi koi kena hodai moikhan ke Ishwar laga kotha para moikhan ke samjhai ase. Apuni bia hoile toh apuni bhal hobole change kuribi. Apuni bia ase hoile bi Ishwar laga morom para aji tak moikhan ke bachai kena ani ase. Hoile bi moikhan bi bacha khan ke koi koi kena namanise hoile toh moikhan bacha khan ke maria nishina. Mithai chocolate khan para khilai khilai kena apuni enika bia hoile toh enika hobo de, enika hobo de koi kena moikhan aji tak bacha khan ke samjhai kena ahe. Hoile bi tai khan bi kotha namanile toh moikhan bi ek din toh gusa bi uthi jai. Moikhan la patient tu bi limit e thake. Etu karne moikhan bi tai khan la opor te ketiaba toh gusa hoi. Etu nishina moikhan aji bi Ishwar para moikhan ke hodai koi kena tai laga notun anugrah morom tu hodai hoi. Hoile bi etu mana nai hoile toh ek din apuni ki hobo najane. Koi koi kena namana khan bishi ase. Moi prayer center te bi oftenly jai thake, moi etu Khudak Prayer Center Longjang. Tate etu bishi moikhan Naga manu khan aro eni Ao manu khan especially etu tate jai kena healing pai aro life bodli kure, moi bi tate bodli kurise. Etu nishina tate jai kena bishi jon healing enika pai. Tate moi laga soku para bi dikha toh ekdom phutani para nijor laga khushi mushi ketia bi eku nohobo nishina berai thakibo. Hoile bi moikhan tate jai kena tate kam kuri thaka time te tai laga eku hope nai, Ishwar laga morom para hoile bi bachai de koi kena ani sala ase koi kena ani laga bishi dikhise de. Sathi khan, etu laga ekla nohoi, hoile bi apuni kut kut te hoile bi ek din jokhom pa time te ek din apuni laga jiban te bishi dukh aha time te apuni ekdin tu Ishwar bisari bole mon jabo. Etu time te apuni bishi deri hoikena thaki bole pare. Etu karne tai laga morom anugrah hodai notun hoa time te moikhan tai logote jabo ahibo. Etia moikhan pandemic situation ase, ekdum alsi pura boi ase. Hoile bi etu time te Ishwar laga morom aru bhal para jani bole koshish kuribo. Manu bishi mori ase, manu bishi kha lua bi napai kena ase. Hoile bi tui toh pai kena ase toh, moi bi pai kena ase toh. Kile moikhan etia tak Ishwar ke bisari bole ekdum hesitate kore? Ishwar laga kotha koise hoile bi, tui bishi bhal para koise, tui ke dikhi kena ashish bishi paise, tui la kotha para ashish bishi paise, enika toh kotha kore. Hoile bi apuni laga Ishwar laga kotha koa toh apuni para koa karne hi moi laga jiban te bi bodli ase de. Tai para koa karne hi moi laga jiban te bi bodli ase de. Enika koa manu bi moikhan thaki bole shikibo ahibi. Tai toh bhal ase, moi bi tai nishina hobole mon ase, enika koa manu hi. Tai toh bhal ase, apuni bi tai nishina bhal hobi, enika koa logote toh tai bi bhal ase, ahibi, moikhan bi tai khan nishina hobole koshish kuribo, enika kuribi. Enika hoile Ishwar laga morom para bi hodai bachai kena anibo. Etu laga kitab te moikhan jiban kinika thaki kena jabole ase, aru moikhan sorgo te kinika loi jabole ase, etu moikhan sob yate dikhibo. Etu karne ahibi, Ishwar logote jabo. Bishi deri hua nohoa time te, apuni aji alsi hua time te kali toh deri hoina thaki bole pare. Etu karne Ishwar laga samne te jabole etia homoi time bishi bhal ase koi kena moikhan sob ke challenge kuri ase. Aro etu laga din apuni karne he ashish laga din ekta hobole dibi. Amen. God bless you all.